Hi, kumusta ka manan kabsat? God loves you and just cares for you. Mamatiak nga tatangan nalpas ti botos kakabsat, mabalin nga adda nga nangabak jay in botos mo. Ano adamot jayhan nga napagasatan nga in botos mo. Ket mayat met nga ipalagip kabsat nga ayat latta ti mangibabaw awan kuma iti gura awan kuma iti permi nga sinaay. No pay man na normal na itang reaksyon kakabsat karon no han nga nangabak diyan butos mo mabalin nga ada jay madismaya ka, ada jay masyak ka nga kaslang ano ekspektaran nga maabak jay in botos mo kandidato but kakabsat I tell you nga ada ti plano ni Apo Dios iti amin. Nya ta isu namot iti mangisaad, isu namot iti mangipatugaw, isu namot lang ti mangikat, ta isu namot iti nangaramid iti kunatayo nga season. Ada iti panawon na iti amin. So nga hantay ko mga madisdis maya kadagi jay han nga nangabak ti inbutos na. Nyahan ko mga data ti permi nga pakaupayam, permi nga panpanunutam, ken permi nga isu ti pagsasadutam tapno han ka nga agtrabaho iti ipapaaramid ni Apo Diyos ken ka no di ket agtuloy ka kitdi nya kun nang let go and let God tapno addamot nga agtuloy iti biag kabsat nya tahaan laeng iti biag tayo kat politics no di ket adda nga ni Apo Diyos nangited isuna ti nagpintas nga panagbiag ti tumunggal maysa adda iti trace rock iti tumunggal maysa adda iti pagpagnaan iti tumunggal maysa kakabsat ket daytoy kahit kung ipalagip manen kadagi jay met nangabak kadagi jay nangabak ti inbutos na nga padak ket ada nga ti kararag tayo kakabsat ket non yaman tin sawsawang da non yaman tin karkarida dagitoy nga politicians dagitoy nga agserbi ken agturay kada tayo kakabsat ket adda nga mayaramid da nga bendisyonan ni Apo Dios isuda ikan isuda ti laing at the same time suportaran tayo isuda amen ada nga hantayo lang ikarkararag isuda idi madama ti eleksyon madama iti kampanya no di katatapay nga nangabak da mas nga ikararag tayo pa itapno adda nga maaramid da dagiti inkarkarida kini Apo Dios inkarkarida iti tattao tapno adda nga maipatungpal ti pagayatan ni Apo Dios ditoy rabaw ti daga iso nga mayat kabsat nga noon yaman dagita nga gurang-gura ay nalpasen ti pinagbobotos kabsat adaan tinangabaken no pay man hanpay lang na i-proclaim dagiti dadto mga nasyonal gaputadan sa pay more uray ngem ti importante kabsat adda nga agmaymaysa tayon nya uston kuma iti kun tayo nga panagsisina paghinapa tanggapon tayo suportaran tayo kitdi dagiti nangabak tapno adda nga maidauluan da iti nasyon tayo iti probinsya tayo munisipyo tayo tapno adda nga maysa tayo nga agserbi iti kayat ni Apo Dios iti tumunggal maysa amen so kararag tayo nga kahit ko'y palagip kabsat nga respetaran tayo iman dagiti ko na tayo met nga madama nga masyasyak wenno madisdismaya i-respect tayo dagi jay riknada ta adamod ja kuna tayo nga healing process no healing crisis ada dagita nga banbanag but nonetheless ay palagip ko let go and let God nya han ko mga dagi mabasa tayo madlang dito Facebook nga kunada nga han kanung agpaypay suti kararag kada nya pa dagi dadum handa kano mamati nga ada ti Dios kaputayin kararag damot nga mga bak kandidato ta kandidato da nga mahanmet nga nangabak ngam iti may bagak lang nita kabsat ni Apo Dios sumungbat iti kararag wen haan kinaguray pay ulitak ti sungbat ni Apo Dios ti kararag tayo wen haan aguray pay amin dagiti nga sungbat na tapno may patungpal ti pagayatan na ken iti sao na metlaeng tahan nga agsubli ti sao ti Dios nga unghaong kanya na no di ket may patungpal. So kabsat maminsan manen respetaran tayo dagiti madama nga nagipa-process but no damot ten nga medyo makariribok da wenno makagulgulo da mayat-met nga bagaan wenno kaistorya tayo isuda kada tayo met nga dagiti nangabak ti naibutos na ket addamet nga we pray and
we support them nya, we still ada tayo lata GNT ko na tayo nga higid-higid daw no kasapulan da tayo even nasa sa minister ang ada ko mga tungpalan da dagi na ikarkarida nga ada nga maiwaragawag iti sao niya po Dios iti tumunggal balay, tumunggal barangay, tumunggal munisipyo kin probinsya iti daytoy nga nasyon. So thank you once again. Ni Apo Dios isu natin control whether nga tinbutos mo kat na naabak kuno nangabak ada nga ni Apo Dios isulat ta iti turay iti amin ta isun tinang paraswa kada tayo. Minsan manen let love, let peace, let joy be in our heart as we do the will of God in our life. God bless you and till next time manen kakabsat. Amen and amen. God bless you.